...della retina... ...la col naso tappato... ...la città città aspetto... ...sebra una nave... ...ma... ...l'uffetto è la serena... ...ma c'è che si... ...ci pensiamo a dei cuscini o all'altro? ...no... ...si cuscini... ...cuscini... ...perchè ti si... ...perfetto... ...cuscini... ...cuscini... ...va bene... ...va bene... ...dai... ...dopo... ...e adesso... ...silvia scusate... ...prego... ...gli puoi dire gli accordi a tia? ...allora... ...do... ...ehhh... ...l'armatura... ...c'è... ...era una volta... ...perchè io ho dato accordi? Dove ho dato note, hai capito? ...ehhh... ...faccia il contrario... ...perchè vedi... ...li accordi della canzone... ...la canzone del sole sono... ...re... ...la... ...e basta... ...faccia... ...faccia... ...l'occhi... ...azurri... ...e poi... ...le... ...le... ...due calcette... ...eroste... ...le calcette... ...eroste... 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 ...eroste...